Onime kunuka kwinya ya fikila ashike tai mu diki omayoo pofingo, yo omaulu okomesho ya dika monulo yaye. Makaya, omutekulululwa waMutota, onime nayo okwe i denga omukonda nokuli moshipepeti. Oo wakambatuka. Onime okwa li ya ula mokule, sho eshi okwa li a eta natango i mu nyatipale noku mu pikaapika lela noudjuu ngolongo momakaya mwa kukuta neenee. Ohonde okwa li ya nyapakana keshe pamwe. Konima ashike eshi ya mana oku mu dindola, nayo opo ashike ye lidenga opo, hano tai diki omakasha momakaya omo, mo omwa kukuta nokuli. Oku kombada yomiti okwa li kuna oixuna. Omulilo waShinime okwa li wa eta engwangwano nee laxuuninwa kovalumenhu. Vamwe otava londo va finda kouxulonyono doitai ngolongo komuti omunhu a wa ko ye ta ningi po vali eendja deenini odo di li pedu da hanya. Shikwao, vamwe okwa li ve li moixuna koikuti yaShidengeni oo ta umbwa ashike mombada yo tai va alukile pedu. Nokuli ngaashi paife omumati umwe Omunghongo wa panda nale nomomutwe, ndee tau mu ufa ko komuti. Ngungumaneni ta ingida Shidengeni shaashi okwa li ve li komuti umwe naye ta ti, Shidengeni, ino umba vali, nongeenge oto umbu, umba nee pedu. Shidengeni ka li e udite ko, ye ota umbu ashike a ukifa mombada omo. Ohai ku yasha ame ndamupwedi, hai kumbu ame ndamupwedi. Ohamba onghoshi oya lunduka ei, kai shi kutya ame omwalikadi a kopola. Osho ekodobolo la kala nokuingida ngaho, lo tali umbu nee mombada omo.